Selamat malam dan selamat datang di kalangan Ayodya, Taman Budaya Provinsi Bali. Tentunya dalam rangkaian acara Pesta Kesenian Bali ke-46 tahun 2024 yang mengangkat tema Jana Kerthi Parama Guna Wikrama, Harkat Martabat Manusia Unggul. Dan pada kesempatan yang berbahagia ini, kita akan menyaksikan bersama-sama persembahan drama gong tradisi Sanggar Kelapa Gading, Banjar Batan Nancak, Desa Mas, Kecamatan Ubud, sebagai Duta Kabupaten Gianyar. Pada malam hari yang berbahagia ini, di tengah-tengah kita telah hadir tim kurator Pesta Kesenian Bali dan para pengamat seni Pesta Kesenian Bali ke-46 tahun 2024. Sebelum acara ini dimulai, akan diawali dengan penyerahan piagam penghargaan dari Dinas Kebudayaan Provinsi Bali atau Panitia Pesta Kesenian Bali ke-46 tahun 2024 kepada pimpinan Sanggar Kelapa Gading. Kami persilakan. Yang mengiringi pertunjukan pada malam hari ini. Kita sambut yang meriah, penabuh dari Sekaa Gong Sanggar Manawa Santi, Banjar Bayad, Kecamatan Tegallalang, Kabupaten Gianyar. Kepada para penabuh, kami persilakan untuk memasuki panggung. Hadirin undangan yang berbahagia, terimalah salam hormat Sekaa Gong Sanggar Manawa Santi, Banjar Bayad, Kecamatan Tegallalang, Kabupaten Gianyar. Hadirin undangan yang berbahagia, para penonton dan para pengamat seni. Sanggar Kelapa Gading sebagai duta drama gong tradisi Kabupaten Gianyar pada malam hari ini akan mempersembahkan pertunjukan drama gong tradisi yang berjudul Ki Bajra Sakti. Dikisahkan kejayaan Kerajaan Soka Dwipa yang dipimpin oleh seorang raja yang bijaksana, jujur, adil, dan bersahabat dengan raja-raja tetangga, dan sangat getol menjalankan Sad Kerthi, hubungan sekala dengan niskala. Raja memiliki seorang putri cantik bernama Diah Purbasari yang sudah dijodohkan dengan putra mahkota Kerajaan Wilacita, Raden Semara Putra. Putri sangat senang berdharma negara hingga ia belajar kepada seorang begawan di pasraman Megawangi tentang hidup dan kehidupan. Rwa Bhineda, baik buruk tak bisa dipisahkan. Yasa Kerthi, Raja Soka Dwipa, dimulai ada godaan dari seorang pejabat puri, yaitu Mahapatih Agung, yang mengkorupsi uang upeti dan pajak rakyat tidak disetorkan ke puri. Di sana raja mengadakan pertemukan, menanyakan tentang upeti itu. Namun Patih Agung tidak mengakui perbuatannya dan mohon tempo untuk menyelidiki. Mulai saat itu, Patih Agung dengan anaknya mengatur siasat untuk balas dendam ke puri. Anaknya diminta menggagalkan perkawinan putra dan putri, sedangkan Patih Agung mengacaukan situasi di dalam puri. Berselang beberapa minggu, banyak kejadian yang terjadi. Sampai Patih Werda bersama anaknya kena fitnah, hampir-hampir kena hukum. Perkawinan putra dengan Diah Putri nyaris gagal dan berbagai kejadian lain. Berdoa dan menyelidiki, terungkaplah bahwa dalang di balik itu semua ialah Patih Agung. Raja segera membuka kedok Patih Agung dengan bukti dan para saksi. Namun Patih Agung tetap menolak tuduhan itu, karena semua itu adalah rekayasa untuk menjatuhkan dirinya. Di sana Patih Werda menyarankan untuk menegakkan keadilan. Satu-satunya pusaka Ki Bajra Sakti diturunkan karena jika ada orang yang berniat jahat, niscaya tidak mampu mendengar suaranya. Raja melaksanakannya. Setelah Ki Bajra Sakti dibunyikan, betul saja, Patih Agung tak kuasa mendengar suara bajra yang dibunyikan karena semua energi tubuhnya tersedot dan ia pun lunglai tak berdaya. Raja memerintahkan untuk memasukkan Patih Agung ke dalam penjara sebelum diadili semua perbuatannya. Setelah suasana kondusif, Raja memohon maaf kepada keluarga, para abdi puri atas kejadian yang menimpanya dan melanjutkan persiapan perjodohan atau perkawinan Raden Samara Putra dengan Diah Purbasari. Tentang waktu dan acara dirundingkan di puri dari keduanya. Penanggung jawab, Kepala Dinas Kebudayaan Kabupaten Gianyar, Pimpinan Sanggar, I Kadek Dwi Mahendra Putra, SE, MM, Pembina, Profesor Doktor Doktorandus I Wayan Sugita, MSi, Insinyur I Wayan Swija, MM, Ni Wayan Sriani, SSn, MSi, Pembuat Naskah, Jero Dasaran Suyatnya, Penabuh, Sekaa Gong Sanggar Menawa Santi, Banjar Bayat, Kecamatan Tegalalang, Kabupaten Gianyar, Pembina Tabuh, I Made Jamu, Art Creative by Pondok Piranti Bingin Mas. Baik hadirin undangan, para penonton, serta para penikmat seni. Bagaimanakah kisah selanjutnya? Kita saksikan bersama penampilan drama gong Ki Bajra Sakti, Sanggar Kelapa Gading, Banjar Batan Ancak, Desa Mas, Kecamatan Ubud, sebagai Duta Kabupaten Gianyar. Selamat menyaksikan. Dahat kusumayang titiang. Pinih ajeng titiang saking Sekaa Drama Gong Duta Kabupaten Gianyar ngaturang pangastungkara panganjali umat. Om Swastiastu, Namo Siwa Buddhaya. Atur pangaksaman titiang pinaka panglantur sembah Drama Gong Duta Kabupaten Gianyar. Titiang ngaturang suksmaning manah. Alihang ayu bagia ring kaledangan Ida Dane penonton sinamian ngrauhin wenginé kadi mangkin. Taler banget pangaptin titiang. Duaning janten tuna luih munjuk lungsur antuk titiang ngaturang sesolahan puniki. Ledang ugi Ida Dane penonton sinamian ngaksamayang. Ida Dane para penonton sinamian, mungguing carita jane jagi katur wenginé mangkin mamurda Ki Bajra Sakti. Ki Bajra Sakti. Asapunapi mungguing daging caritane puniki. Ida dane para penonton sinamian, aturin titiang nyaksiang ping kalih miragi abosbos. Dumadak sangkaning pasuécan Ida Sang Hyang Parama Wisésa, prasida antuk titiang ngaledangin pikayun Ida dané sareng sami. Tios ring punika, banget sayuwakti pangaptin titiang. Pawarah-warah, galih piteket-piteket. Mustikanané ring Ida dané sang maraga sujana. Gumanti wénten anggén titiang titi pangancan nglanturang pamargi kapungkur wekas. Ida dané para penonton sinamian, kadi asapunika purwakaning atur titiang. Dumadak-dumadik siq Ida Sang Hyang Parama Kawi. Titiang saking Sega Drama Gong, ping kalih Ida dané penonton sinamian, prasida ngamanduhang karahajengan. Dirgahayu, dirgayusa. Om Siddhirastu Tat Astu Swaha. Om Santi, Santi, Santi. Om. Wih, kéné luih jagat di Wilacita. Asri. Kaya lintang mautama. Wih, patuh cara sepeng cai. Kéngkén asa sepeng? Liang. Liang. Oh. Yén sepeng cang kéngkén asa nepuk? Sepeng ci masepeng atuh. Jelékan kan sepeng toké. Ci nawang matimpal, ci bisa matimpal, lakon kéngkén adi bisa kéto sepeng. Nah, kéngkén sepeng cié. Uling sedepah batan waktu, nah, jajan ci dini mamarekan di Wilacita, ngiring Ida Déwa Agung Putra. Masalah gedé. Apa masalah cié? Umur sepeng acan tua, sasur umur sing nganten-nganten. Éngkén? Sasur umur cang sing nganten-nganten. Sasur? Ah. Sasur lima. Ah. Umur cié sing nganten. Bareng cang nganten kan tawang tunangan kan? Tawang. Ané nekak balé dangin tuh. Aduh ya, aduh ya. Ané bokné gading. Apa tuh ya? Ané sesai nengkul kéné tuh. Cicing ya. Cicing. Dong, dong, beli jangan tuh. Ada aja balé dangin cié, balé dangin. Ada di rumah. Ada di ember itu. Di ember itu. Bisa tuh ya, tuh ya, tuh ya. Bokné agak putih, Dék, selem, Dék. Ah, saya ngapa tungkat tuh. Dadong cang tuh ya. Cek narko tuh lemu sing bisa. Ban masalah éngkén. Cang taun né nak uga nganten. Iya, kok nganten, adi sing nganten, Dék. Rama cang kok setuju. Oh, Rama. Nganten kok setuju. Rama. Pihak wanita sing cocok. Pihak wanita sing cocok. Oh, Rama né lo, semua setuju. Ané lo, Rama né kok setuju. Ah. Boleh tuh. Keluarga bos setuju. Bos setuju. Mepén besik né bos sing setuju. Nyén sing setuju. Kurang nang iya, wéh. Wéh, di depan umum, Ci. Oke. Sing dadi sih, Ci, kéto. Kurang né sing setuju. rezeki. Kami banyak mitra. Nih. To ci mamitra adané. Oh, iya. To ci nemu. Jelék mau to. Mana nih, Bu? Mamitra sing dadi. Jelék. Maceki. Matajen. Bé mo. Mo. Mo ilang. Dadi. Mo, bé. Mo apa? Sangkané yén cara jani sing kéto. Cang urip ci. Nggih. Ci sing nawang ci. Yén carané ngalih kurenan. Contoh. Urip cang. Yé, cang apa ngiring jani dadi jero. Masa? Jero mangku. Dadi ngawak-awak ya, cang. Sekarang ya? Jero Mangku Kodir. Oh, iya. Jero Mangku Pati. Pati ya? Pati Jompo. Iya, Pati Jompo. Contoh ada, ada kurangnya, ya. Nah, jani kemudian kan ada jero mangku, nah, jani. Ada kemudian. Iya, ulian program pemerintah Provinsi Bali, ya, nangun Sat Kerthi Loka Bali, ya. Contoh. Apa buat cara jani di acara PKB yang ke-46. Jana Kerthi ulian belajar sastra. Oh, mau belajar sastra? Makané raga maagama Hindu tawang ci. Nggih. Yé, yén iraga kanti rasa butuh, nganutin dresta désa mawa cara. Wah, wayah, wayah, wayah. Mangku, Jan. Wayah, bukan jero mangku né, jero. Ditu iraga patut masesuluk. Oh, suluk. Ya, oh, suluk. Nah, kalau di pemerintah ada pada lingga Ida Sang Hyang Aji Saraswati, dasarnya bukan sastra ditu patut masesuluk. Oh. Ditu jangan pelajaran, tapi ngelak kurenan, kalau ditu jangan kurenan. Udah jelas kurenan. Lu. Lu. Oh. Ada bisa lu? Ané si malu is one. Nomor dua. Is two. Nomor dua. Is three. Tiga, jangan cuma. Makané yén ci ngalih kurenan, tuutin cang. Tiga, jangan. Yén ci ngalih kurenan, dong ngalih umur ané 25 tahun. Ada ané bajang-bajang kéné alih. Ané bajang-bajang kéné balik. Sing dadi. Dadi sing dadi. Hidup ini harus menguntungkan. Wah, contohné? Ané umur 75 tahun. Eh, Bu, ada umur 75 tahun, Bu. Endang, umur. Ayo, malih endang. Umur 80 tahun tuh patut juang ci. Wah, 80. Oh, untung. Jadi kan udah. Jam ungkup arian ci. Tadi bisa. Si malu ci nganten. Nganten. Ané umur 75 tahun. Bisa, nah. 70. Ci ngundang timpal seniman. Oh, ngundang. Ngundang semegong. Semegong. Ngundang apalagi ci mau gaé di ke dinas. Di dinas, Pak? Dinas pertanian. Oh, bagian urusan buluk. Cik, terus buluk kan. Beda? Begitu ngundang timpal. Ngundang banjar. Ngundang banjar. Oh. Maan amplop. Maan amplop. Bin ngundang banjar, maan bas. Anyuk. Anyuk. Yu. Yu, ci. Bukan pemanggil. Basa manten. Begitu bin petang dinané nih. Ya, undang dinané. Bin maan bas. Adi bisa bin maan bas. Bin maan nyuh. Oh. Bin maan patus. Eh, dah, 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 dah. Ci ngotang patus. Mati kurenan cié. Bin pitung dinané, bin maan nyuh. Oh. Bin pitung dinané. Bin pitung. Bin maan nyuh. Begitu. Bin maan patus. Jadi gitu. Nyekah kurang jahit. Untung kan? Hah? Jadi, makanya itu harus betul belajar. Ada muda-muda jadi. Engkén. Mulai di apa ya, Bang Ida bisa melar? Maksudnya, engkén? Celak kan beli kan lesi itu. Oh. Celak lesi ya, kita lesi. Oh. Mulai di apa bisa melar? Pulas yang bisa menjajahit kan? Maksud kéngkénang pulas sambil menjajahit kan, ngawang-ngawang. Bukan mesti apa ya, kan? Yo gitu, nak zaman teknologi, makanya cara jani, HP itu adalah musuh Anda. Ya, benar, musuh, musuh. Teman Anda. Makanya jangan kita membuat suatu hal yang negatif, buatlah sesuatu yang positif. Untuk apa? Untuk kepentingan Bali, mensejahterakan Bali demi keamanan Bali. Yo, makanya kita ngawang-ngawang. Bagaimana zamannya jadi soal. Masalahnya asal berita bagian agama sing ada mau balik. Yang ada balik. Asal ada berita nyacat timpal, nyacat pisaga, liu nih komen. Nah, makanya dini berdasar PKB atau Jadana Kerti. Oh. Sebenarnya di raga, kan nyacat kan, ada malah ada madan meko, ada jalan kan madan meko. Terus sastra lima utama, juluan ibu, oh, kan nyacat. Nah, julu ibu yang dulu saja jelek. Oh. Jelek orang. Makanya ada dua ini tuh. Oh. Ada bagus, ada bocor. Sekan ada né putih, Hah? Ada sing misi putih, ada selo. Putih nih. Putih nih. Apané putih? Buat buka katé. Ci sing nawang asané uli di jenangan. Jie cang idang maca. Basa aksara, sanga aksara, 21 aksara, bemetlek ke basannya nih. Ci. Nggih. Raja. Kan tulis. Uli di karang ci kan bo agak pelit. Kita di mancing. Keniang, keniang, dah keniang au. Nih, bo. Apa nih? Lima apa? Kenapa ngajain nih? Kikil aja. Nen malu. Oh. Pelinggih tugun karang ci pasti kaja kauh nih. Wah, pas. Wah, pas. Coba jangan. Cocok nih. Eh, Bo. Wah. Ada di sanggah nih, sanggah, sanggah. Oh, sanggah. Di sanggah ci ada mula jepun. Pas, pas. Ada tekan pas. Sakti. Ada tawang jang. Ibi jangan ngomong lagi. Ben, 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 ben. Sakéwala ada beling. Ya, beling. Mejang patung. Man kilangan pes ci gas nih. Man kilang. Udah kilang. Sama sekat. Sama sekat. Masih susah beling. Di tebo ci ngelah kandang siap. Ada ilang siap ci. Sip. Hah? Siap ilang. Oh, berarti pes ci kan ilang. Pes ci kan ilang. Ci pelih ngejang patung di apan umah ci. Iya, yang di menengah rata yang patungnya. Eh, patung ci yang dua tu kan. Oh. Pedah toilet. Pedah toilet, oh. Gini, Bu. Duh, Bli. Jani ada setamiu teko. Raris. Pas jani maling teko. Raris. Makané, do di kéto pasang. Mana, Ger? Celuluk. Wih, celuluk pasang di atas, eh. Oh, iya, Bu, celuluk. Jadi cara kalang dalam kita tu. Contoh cara cang. Oh, gua bisi celuluk. Atau gua cara untuk melestarikan lingkungan. Jangan membuang sampah sembarangan. Sembarangan. Contoh. Icang nih, mau contoh nih. Di banjar cang ini, sebenarnya mau makan nih. Iraga ditu mai tempat sampah, tempat pembuangan sampah. Liu kadi rasa lulu ditu. Sakéwala jani désa gaé bersih. Tongot pembuangan sampah, yén cang kasa poléng matebul, potong randa, medal tirta. Yén kar banding ngentungan lulu di Ya, malu, malu nang iya, iya. Makané iraga di Bali nak gumi tenget. Makané jani nyén sing iraga meliara nyén ngaurin. Mon. Kan cara jani ci ajak cang. Bang sing lantang satua cara dini ada di jagat. Wila cita. Bang sing jani kasét, ngiring sapu mantan ida. Luar waluya Sang Hyang Candra nyalangkara marikanan. Luwih sakadi Sang Hyang Surya. Iya. Ada satu calon pemimpin yang satu anu. Apa petapan Sang Hyang Surya né? Anu, cek. Pang nyidang raga nyunarang ané madan panjak. Pang nyidang raga nyunarang ané madan peteng. Para anak sugih gén ajak ané lacur sing luwih pocol. Para pakaian kedas gén kakulin sing kéto. Tapi yén sing ada daki gén kakulin kanyangkokan minakadi pelangi. Nika daging. Aduh. Paman. Ya. Parekan gelah sayang matur. Yén amonto té Paman suba ngajum paukuran buku gelah. Rasa wareg tanpa nyeda. Waluya kadi petapan ring busana. Bungah tanpa anggung. Kéto yén tiang gelah, Paman. Napi mawinan sakadi nika? Saking alit titiang mamarekan niki ngiring anggan Ratu. Matur. Ring kawéntenan. Kita ngasih jenik-jenik ajak mapalian. Mapalian. Matuwing. Ajak ayah. Ayah bareng. Kami dapat sebuah dua. Dua. Cek cigen ilang. Cara patung ini sangka. Negara malu banget. ento, Dék. Atur cainé mara. Rasa iraga uling cenik pada dini di jagat Wiracita. Suka duka ajak dadua kéngkén suba sing jalan iraga. Saking dumun titiang ngiring anggané Ratu niki ring Wiracita. Raka Ida, inget ci pidan, bahwa Ida, ci kasih nama. Oh. Kan ci sirah ci. Oh, iya, iya. Oh. Iya, boy, iya. Oh, sakéwala pas das tu cang bedak. Apa alih ci tawang cang? Apa alih cang tawang ci? Bos bedak, yé, alih masa cang. Iya. Cang ada, ada, yé. Ada, ada dong, iya. Udah, aku main malu. Ampun, bincang, bincang. Ada jodoh itu, pateng lah. Nggih. Ya. Nggih, namun tu suba ento ajak dadua mara. Nggih. Jak terasa suba jak onyang bakat baca lontar dini di puri. Aduh. Aku bilang, bilang, mantan. Titiang ampun menjabat. 2025 dados jero mangkun puri Wiracita. Masa aku bijak dengan cek. Adi malah belah tawang. Woi, dia aku pandi ini anu. Iya, pandi, pandi. Bijak dong. Dia pandi jumbo. Nah, ada dong ya. Ini bawa, nah, bawa, nah, nanti, nanti, nanti. Ya, masyarakat itu lah, saya pemimpin, sila, saya kasih, saya pemimpin. Yén sing mula paman pangabih linggih gelah dini pinaka putrang Sang Amurad di jagat Wiracita. Nyén buin bakal ajak bakal munggiran krama dini. Kéné téh selem, cai ajak dadua mamaratan. Da nyén lakar surut-surut. Nyarengin pamargan gelah dini di Wiracita. Dong kapan titiang jagi pacang ayatuna lempas. Ngiring pamargané Ratu kadi rasa urip titiang jagi pacang aturan titiang. Maka makin titiang, urip titiang, ya titiang. Sakéwala yén ada di pét pradé ada gelah pedih. Nggih. Sing tawang ngicah tau, aksamayang kéngkén ada di gelah dini, ngénter jagané di Wiracita. Apa buin gelah pinaka putrang Sang Amurad dini. Patut nelebang né madan Putra Sadu Gunawan. Putra Sadu Gunawan. Nah, ini apa namanya itu? Kéngkén iraga dadi putraning Sang Amurad. Patut sida nular. Dadi putra sané suputra. Putra sané mulih. Putra sesana. Kéngkén nyalanang sesana nika antuk laksana. Laksana pang sida masih anut tekéning sesana. Pang sing lepas totonan. Mereka dados masa. Laksana. Kalau gitu, ada né gelah taun paman dini di jagat Wiracita. Apan suba ada di tetamanan dan. Nah, ya, dia dulu. Lan penakan Ibu Agung gelah. Bener, mapan lakar ada tiang bawa cana. Wénten tiang bawa cana. Ada bener Agung lingsir. Ya, para kejagoan akhir Ibu Agung. Tiang jadi pacang. Ada di umur tiang jadi pacang. Aksi mungguing semah pangubaktin titiang Ibu Agung. Cening bagesan. Ida Ayu. Kadi rasa kasiratin tirta sanjiwani kayun. Weton lantas I Déwa buka jani. Suba jejaka adana jani. Dumadak pamadit sing bénjul Ida Sang Hyang Parama Kawi. Nyak lantas cening setata nuutin. Apang sida cening manadi putra ané sugih tur pangabih. Pidaging nawegang titiang matur suksma. Dumadak dumadik napi sané kaaptiang Ibu sané wau, prasida titiang nulat sapamargin Ibu, tatkala ngénter jagaté ngiring Ida Cita. Dumadak dumadik sida titiang dados putra sané suputra, putra sané patut ngamargiang sasana manut laksana Ibu. Buin besik dengan. Apa mawinan saha pranagata Ibu ngaukin? Apang sida pedek tangkil dini di ajeng. Nyak kéngkén calaga I Déwa Ni Mara. Rasa yang Ibu suba nyén panembahan. Inggih. Suba nyén lakar jangkep gegelaran. Lakar nyakra werdi ngentinin linggih Ibu. Yén ina gamayani. Cening mula pinaka tungked Ibu. Gegamelan Ibu ritatkala Ibu ngancan kuané lepas. Sing ada nyén-nyén. Ané lakar glantingin Ibu. Pamekas di jagat. Ratu, yén ten wénten Ratu jagi pacang nglanturang kawéntenan iriki ring jagat. Sira malih patut minakadi baos Ida Dwagung Lingsir wéntené. Putra sinunggal sing ada. Nggih. Waduh. Teteh mani makawin. Sing suud-suud anaké buka Ibu ngingetin paukudan Ibu. Sayan gayang déwék. Taki-taki nyén ragané déwa. Da suud-suud nunas aja. Da suud-suud nglajahang raga kén aji kawin. Apang mrasidang ritatkala I Déwa nyakra ngamel jagat. Karep I Déwa tanpa bala menang I Déwa tanpa. Apa anané I Déwa? Kayun I Déwa. Paminah I Déwa né ané mahayu. Yén lamuné atur ipun gelah, ya rasa gargita di tepangan ibu badan ibu mama. Ibu. Tuah swadarma ibu niki. Ané setata lakar makéling paukudan. Ritatkala manipuan I Déwa ngamel jagaté dini. Densap I Déwa masuna. Ingetang liu ada sastra. Ané maosang kénkén patut manadi napa ané. Tapi nika Ibu, ada ring sajeroning asta brata. Miwah panca stiti paramiten. Duh nyén patut telebang I Déwa. Duh nyén patut lajeng I Déwa. Sinalih tunggilé. Ring sajeroning asta brata ada pesen surya. Apang nyak kénkén cara pamargan Ida Betara Surya. Ané sing lakar surud-surud nunarin jagat. Kéto masih ring sajeroning candra brata. Dumadak-dumadik sida antuk titiang ngresepang pamargi puniki. Tur maning titiang pungkur, sida titiang ngamargiang sakadi napi sané sampun aturang ibu ring titiang. Kéwanten ibu. Ring galané mangkin, titiang ngantenang pacang sida nglantur pamargi nunas ajar. Mangda sida puput pamargin titiang, pamargian Brahmacari asrama, kéwanten ring dija patut titiang nunas ajar. Né suba makacihna putra ané mautama. Mara bodo dogén kelek baos gelahé. Suba kapikayun balik cening. Né mula buin besik lakar mabaosan ibu. Inggih, inggih, napi? Ritatkala I Déwa lakar nyakrawa. Lakar ngaba jagaté dini, patut I Déwa kadampingin bang Arda Naraswari. Pang jangkep pepamitan. Oh. Inggih. Sampun ngraosang punika dumun titiang nénten wénten sané pacang ngarengin. Dong kondén ngelah ungahan, Cing. Oh, Ibu. Ada. Hah? Ci kéngkén ketemu main ngiring putra gelah sané ngajak. Pececina ija. Sakéwala kéné. Dai Déwa Sumandang saya. Tuah nyujugin kayun cening. Iya. Nyak saja sing ada nén gegelang cening. Iya, patut. Ibu nak suba ada. Suba ada mula tuas penyambutan. Paman, suba ada, Paman. Sapa sira nika, Ibu? Nén sikin Déwa, ané mawit saking jagat Soma punika. Duh, kula pejatuh karma. Pan, kok jatuh karma nu jaman udah copok, mangkin sampun kok sapunika. Ayo nika Ibu, Ibu Prana dulu sekolah dulu, mangkin. Malu. Wéh, awas ngomong. Yén itu pejatuh karma, pasti ada né matang tujuan. Apa tujuannya? Apa maksudnya begitu, nih? Ada yang bikin malu. Apa katanya? Anaknya butuh gelah jatuh karma, dia tak gelah. Sama dia gelah nu kalau ngilang kurang, no? Apang sing putung, songkon ribu kelawan duit kita banyak. Kurang, no, tunggil. Pang sing dadi rasa tegas, songkon ribu kelawan duit kita. Itu tenang, tenang. Adi jadi sedang melawan. Ning sing Déwa sedang nunas ajar, ada di pasraman Déwa. Ring pasraman Déwa wangi. Déwa mara maosang dija lakar nunas ajar. Maksud Déwa jani, jumujuk kema ka pasraman Déwa wangi, tangkil ring Ida Hyang Bhagawan. Nunas ajar-ajarné. Bakin ragané Déwa né malu. Apa nangsang tasak Déwa né tangkil ring Déwa lakar nyata. Paman. Payu gelah ngeduk bebajahné, Paman. Itu masih lama. Ya, ya. Pancoran. Berantakan. Anggen desa. Nggih, apa buin titiang, kula titiang ampun dados calon mangku. Beda, beda orang. Kan orang tua boleh. Panti. Panti. Jumbo. Itu. Makanya dadi ngadeg dadi mangku dija nya kena cina. Nah, bajahan awaké malu, pang sing mabading, wong karo mani kan bacanya. Mabading rasa. Ampura, ampura. Buin besikné, cai nak mula patut ngajahan padewekan. Inggih. Sawiréh cai dadi parekan. Inggih. Sekotané cai dadi parekan, patut sekota parekan, inggih. Bukan gelah. Wih, itu kapan titiang purun lempar? Kala mani meslengsor, inggih. Bukan gelah mani. Ai, bisa apa kéné? Nggih. Tapi itu kula demokan gelah ini. Nggih. Nah, jadi, Nggih. Pang sing ngaran kasih, semua jangan dulu. Pang ibu ngeras titiang pejabat diri dulu. Tidak bisa tampil ke Ida Hyang Bhagawan. Dumadak dumadik ditatkala Déwa suba ketutup anak ring sikin Ida. Sida nyak pada aduknya, sida besikan kayu di Déwa, isi kengkeng kepala pengabdi. Inggih, Pak. Sampun. Suksma aturan titiang. Dumugi titiang prasida ngamargiang ajah-ajahan lanturan Brahmacari asrama puniki. Drika ring pasraman Mega Wangi. Dumadak dumadik, sangkaning pasuécan ibu, titiang bingsu pangrastiti bakti. Nah, Déwa Semara saya pamit ngantos dini. Nggih. Berjalan. Terus ibu malih. Nah, cai ngiring pulang ngiring. Debe cai ngiring ngiring ngantos. Yén ba panu maya matulak Bali, ingat udah. Apa kelawan cai ngiring? Kalau kena kan cai nyemak. Inggih. Motor di keropak itu misi. Paman luwih itu gelah. Bes malangsaya. Jalan ini mana? Apa bin kuangan? Nggih. Onyang suba jangkep. Itu nyén sih ipun gelah. Nggih. Inggih lakar nunjukang putra nih. Pang sida dadi putra sané mautama di jagat Cita pacang énter jagat. Nggih. Pang sing arep asil. Sampun jalan ke jagat. Ini sebuah kuliah nanti ya. Apa nang sempit, apa panah gelas. Asing demen man jodoh. Jangan apa sing. Dah sebab itu ada penyeledi, ada. Ya, tapi orang lingsir ini, ada pengayah-pengayah di Banten. Nggih, nggih, itu, nggih. Siapa yang cuma di Banten? Dados paduka Cokor I Déwa mabaos kadi asapunika, ngantos buruh titiang punika mriki, titiang ring pranten, titiang pranten mriki, sakadi anake lingsir, Ratu Agung Istri. Ratu Agung Istri. Kenyem-kenyem titiang, titiang namung sayang-sayang. Kaluwihan paduka Cokor I Déwa, Ratu Agung. Yang nyamuyang titiang punapi Ida Sang Hyang Aji Saraswati mangkin makelengah ring anak paduka Cokor I Déwa, Ratu Agung. Yang sinah anak paduka Cokor I Déwa. Sané mangkin, mawinan ngantos muluh mrika mriki titiang, kami wénten sané pacang baosang paduka Cokor I Déwa ring déwék titiang. Durus maosang Ratu Agung. Inggih, ayu titiang. Sing sandang diri bersama saja mau pakodan. Jelek pakodan gelah, masih bibi ané. Benar saja buka atur bibi. Ora ada yang bakal baosan gelah tekén bibi. Durus mamarga paduka Cokor I Déwa, Ratu Agung. Ratu Agung Istri, napi sané pacang baosang paduka Cokor I Déwa ring déwék titiang? Titiang panyawan sampun siaga pisan, Ratu Agung. Ayu titiang, Ratu Agung. Sing jari dadua telu ané bakal baosang gelah tekén bibi. Benar saja buka baosang bibi. Oleh di pasraman tongos ni, angan sekaweruhan, nandur ring karang awak, mangda sida ja gelah, menadi wong pawestri, anggén luwih utama di jagat iki. Madaging sakadi baos paduka Cokor I Déwa. Duaning ring iring pasraman sayuwakti paduka Cokor I Déwa, punah saja ring Ida Hyang Begawan. Duaning Ida kalintang wicaksana. Ring para sisia, ring pawarah-warah ring para sisia. pinaka undangan larangan Paduka Putra. Yén rikalaning Bapa Adius wenang nglarangken japa mantra, Adulu juga wenang nglarangken. Yén dados nalingsir, yén jagi masiran mamantra, yén jagi pacang makotem mamantra, Mé Ratu mé ngalem das mantra nyentur. Ih, sing dadi bibi ngraos kénten. Ten dados. Ampura titiang, Ratu Hyang Begawan, durus-durus Ratu Hyang Begawan. Loh, yén amoné ban bapa, i cening aku mirip ada kuang. Yén apa nika, dija polih ngrereh malih nampil ning kirang. Aku manaku Purbasari. Angayu bagia bapa ngeton anggané déwa néné. Yén amoné liun sisian bapané, i déwa mula sisia mautama. Apa ané ajahang bapa énggal ngresep ulian adnyanan ia kéto, dong mawinan ia teleb nunas saja. Nggih, ja kénten yén titiang ten. Yén Ida mula kénten, napikan, napi niki tiang Begawan, jak ngresep sampun Ida, yén titiang cék sebelum otak titiang. Eh, Purbasari. Yén inergamiang bapa lantas i déwa pinaka mirah ada dini di pasraman. Sing potol rakan i déwa ngutus anggan i déwa pang nunas ajah dini di pasraman. Ada sastra maosang, taki-takining suaka guna widi, semara wisaya ruang pula ayu. Tan wisaya gegenta, patilaring tanu paderta. Napi mawasta kénten lantang mleman? Duh, musik nang ngebit nang buku. Tapi nengalan tiang makan ini tiang. Eh? Jani suba yusan i déwa, suba madan mayusa ruang dasa. Patut i déwa mataki-taki, apa né patut takiang i déwa. Éngkén ya i pajalan, ya i ambangan, i dalan. Sapunapi pun i ambangan? Dinu ceniké ya tajem. Patut pasti kéné déwa. Dinu cenik mayusa jani né i déwa sandang. Oh, yén sampun yén kadi Ida Déwa Agung Istri, mangkin diambilné sampun malajah. Men yén titiang tas kéné sampun dados bajang tua. Sing ya kéto, pepelajahan itu sing ya kalah. Kénten. Dadi astuna cenik. Dadi rasa bima mati nu patut raga lajah. Dadosné, ilmu nika tan pas-pas. Adalah ilmu nggih. Dini malu déwa nunas ajah. Kéwala buana déwa suba madan raka. Kéwala nu masih né patut pelajahan déwa. Rikalané déwa budal lantas. Namping lantas rakané déwa gitu. I déwa pinaka tedung jagat, kénkén patutné i déwa malaksana. Inggih, Ratu Hyang Begawan. Mungguing pasuécan Ratu Hyang Begawan. Lungsur suun titiang nuju ring para parama. Mangda sida titiang dados istri sané mautama. Mangda sida titiang dados tetuladan irika ring jagaté. Pang tan sangkaning iwang pamargin titiang. Mawastu jemet, inggih Ratu Hyang Begawan. Ping kalih, kurin titiang irika ring Yén unduk saja ngene. Ni mawinan lantas bapa ngemang i déwa kaweruhan. Jenengan i déwa nane malu. Pang sida ja tajem ring sajeroning aji sastra makejang. Tuh ditu lantas i déwa, bin mani wekah disubané i déwa malinggih, pang sing panjak anggon i déwa pepelajahan. I Déwa ngicénang. Singgih Ratu Hyang Begawan, suksma aturang. Mangkin, mangkin dumun. Tan dados dadi raja malu mara nglajah, kénten tan dados. Kénkén bener, kénkén kebangun sing indah. Ai, ai, indah ati nih. Ai, malu. Yén uli di sebeng napa kena ben bapa, eh? Napi sebeng titiangé? Malajah kéwala kena ngalih nak kruna longké. Nggih, bener titiang apa nglajah tiang makelo ya kénten. Kadén luh kéto. Napi? Jodoh itu sing kal kija. Yén suba karma, yén suba raga ngelah utang, sing alih ya bakal teka. Makaya niki boleh ya tiang tunas. Jangan, kemudian sing. Kadang-kadang boleh tiang tunas, kaya ngambil bidang. Tapi gue bidang, Adi. Alman, bidang itu. Inggih. Kaliangan duasa, kaya ngatunya. Kénten. Oh. Inggih, Bang, ya, ampun. Yén ada duasa kala caplok, pang caplok kan asli gini. Kala caplok, wénten kala caplok. Ada. Ya, kala maan, ya, Kang, ya. Kala maan. Ida ya maan. Ya, alih di terang bakat, eh. Bedanya bakat, itu tadi. Kénten. Ya, kénten yang begawan, kénten. Iya, iya. Mapan suba panumayan bapa bakal mulia séwana. Bang sing ngalang kasép bapa mulia séwana, kénkén sudarma. Alih I Déwa malu sekar pudiana. Betul masih dulu. Tungkul dini mabidang nada dunia bapa kamunah sing ada apa. Nggih, sané mangkin Bang Hyang sampun titiang ngiring Ida Déwa Agung Istri jagi tetaman jero segar. Mangkin malinggih dumun Ratu Hyang Begawan sampun sodah titiang. Nggih, makaya teko sodo, ngajeng dumun ya sodo ampun. Nggih, itu semua. Singgih Ratu Hyang Begawan, sayuwakti kadi baos. Malinggih Ratu Hyang Begawan ring pasraman, Bang Hyang titiang sareng niki pacang mrika titiang jero segar. Nggih, itu masih lo. Desang bekelunnya. Pang sing lewat di mana tajam Sang Hyang Surya, boleh jalan. Nggih, dan ulun titiang kempal, titiang sampun siaga. Mangkin jagi ngalang sekar menika titiang. Ayo, begitu. Jalan ini, Wak, nggih. Bapa bakal ngatur di bersama.